Miren el tamaño de esta pinza. Miren estos mújoles escamadiamante. Aquí hay cocodrilos de agua salada. Este lugar está vivo. Oh, buena pinza, es una buena pinza. Solo mírenla. Estamos de vuelta en Australia y estamos en un sistema de manglares muy remoto en este momento. Tenemos una mochila, tenemos un machete y un gancho para cangrejos. Estas son 3 cosas que usaremos esta mañana para atrapar un cangrejo de barro gigantesco. Este sistema de manglares en el que estamos hoy es ridículamente denso. Es muy difícil de tratar de navegar a través de este sistema de manglares, pero los sistemas como este a veces pueden contener algunos cangrejos increíblemente gigantescos. Siéntense y relájense porque vamos a atrapar un cangrejo. Y no es fácil caminar por aquí. Lo que estoy buscando en este momento es un gran agujero de cangrejo gigante en las raíces de uno de estos manglares. Bueno, no tardamos demasiado en hallar un cangrejo. Una persona no entrenada habría perdido por completo este cangrejo. Lo que hizo este amigo fue acomodarse en un charco de agua y yo solo vi su caparazón externamente. Y mientras camino por estos sistemas, lo que hago es revisar charcos de agua. En cada uno de ellos pongo mi gancho para ver si hay algo. Y le doy pequeños golpecitos al agua. A veces los cangrejos entran, se cierran y descansan hasta que cambie la marea. Eso es exactamente lo que este chico estaba haciendo. Tenemos un hermoso cangrejo de barro justo aquí. Estaba sentado en el charco de agua y no está feliz. Lo hemos despertado de su siesta. Miren el tamaño. Esa es una buena pinza de cangrejo. Solo tiene una. Significa que ha estado luchando antes. Para eso vinimos. Un gran y jugoso cangrejo. Ven aquí, amigo. ¡Ay, miren esto! Miren esa cosa. Se ve deliciosa. Pueden ver que es un macho con solo verlo por debajo. ¡Hey, no ataques la cámara! Fácilmente puede medir unos 150 milímetros de un lado de su caparazón al otro. Es un buen cangrejo. Bueno, esa es una excelente manera de comenzar. Este es un cangrejo de barro y trae una gran pinza con él. Lo cocinaré si no puedo conseguir algo mejor y esta es una buena manera de comenzar. Lo arrojaré a mi mochila y seguiremos caminando arriba y abajo por estos manglares. Veamos si podemos conseguir uno mejor o un par más como este. Miren el tamaño de ese pargo de manglar. ¡Santos cielos! Hay un pargo de manglar enorme aquí. No sé si pueden ver eso, chicos, pero ahí está. Parece que se dio la vuelta. Gran pargo de manglar. ¡Santo cielo, chicos! También hay un par de dorados ahí. ¡Estás bromeando! ¡Este lugar está vivo! Hay mucha actividad de peces aquí. Vean estas doradas. Son grandes doradas que están flotando, pero de vez en cuando regresa ese pargo de manglar. Hay un gran pez dorada ahí. Miren esos escamadiamante. Son geniales. Son unos peces increíbles. Hermano, este lugar está absolutamente vivo. Tengo que ser muy cauteloso al caminar en estas aguas poco profundas. En este momento hay cocodrilos por ahí. La única razón por la que hago esto es porque el agua está bastante limpia. Puedo ver un par de metros de distancia y si no estuviese así, no estaría caminando por este lugar. Esto aumentará nuestras probabilidades de hallar un cangrejo gigante. Viejo, estos manglares son increíblemente densos. De hecho, quiero salir de estos manglares e intentar conseguir un lugar donde sea más fácil.
Este es un sistema de manglares denso. Creo que lo que haré será quedarme por fuera, caminar un poco y tratar de hallar un pequeño arroyo que esté separado del sistema principal, y a veces ahí es donde se pueden encontrar cangrejos gigantes. Tenemos un par de huellas de canguro por aquí. Vean, pueden ver uno. Aquí están sus dos patas delanteras marcando la tierra mientras se impulsa. Y aquí está el siguiente par de huellas. Solo voy a seguir el rastro de este canguro hacia arriba para ver a dónde me lleva. No estoy seguro hacia dónde se dirige, pero voy a seguirlo porque puede haber encontrado agua. Nunca se sabe. Si ven un rastro animal, estén atentos porque ellos conocen mucho mejor estas tierras que uno. Amigos, el canguro lo hizo bien, nos llevó directamente a un pequeño arroyo. Vean este pequeño afluente que tenemos. Aquí es donde normalmente se encuentran cangrejos bastante buenos para nosotros. Hay un arroyo que pasa por aquí y de hecho se extiende hasta el interior. Hay otro arroyo por allá. Y miren todos estos peces en el agua, chicos, hay millones. Un par de mújules están allí, en la desembocadura. Eso parece un agujero de cangrejo de barro, ¿ven eso ahí? Hay que hacer silencio porque a veces ellos nos pueden oír. Definitivamente es un agujero. Ese es un agujero de cangrejo justo ahí. Oh, Dios mío. Está vacío. Tenemos un hermoso agujero aquí. Este es el primero que he visto en todo el día y hemos caminado durante horas. Esto es lo que estábamos buscando, un agujero de tierra. Vean toda esa tierra que ha sido expulsada. Pero en este sitio no encontramos nada. Ahí está la parte trasera. Es bastante profundo, pero está vacío. Oh. Hidrátense o mueran. Son las únicas reglas aquí. Estamos haciendo una larga caminata. Ya hemos hecho unos kilómetros esta mañana, ¿eh? Tenemos solo un cangrejo en la mochila. Apenas encontramos el primer agujero del día, lo que me sorprende porque pensé que sería mejor. Lo que haremos será ir al final del arroyo donde empieza a aplanarse más. Por lo general ahí es donde encuentro más cangrejos, en esas zonas más planas. Pues así que avanzaremos por ahí. Encontraremos un cangrejo. Estaré aquí los próximos días. Tenemos un campamento instalado en la parte trasera. Les muestro dónde está más adelante, pero por ahora voy a seguir caminando. Oh. No puede ser. Está vacío. Este es uno de los mejores agujeros. Y está vacío. Nunca habría pensado eso. Sí, amigos, miren eso. Hay un agujero en ese banco de arena, aunque es difícil acercarme. Oh, está vacío de nuevo. Tienes que estar bromeando. Este agujero era medio decente y está vacío. Miren esto. Oh. Están bromeando. Está súper vacío. No hay nada allí. A pesar de que tiene las pisadas del cangrejo en la entrada, no está allí ahora mismo. Está vacío.
Puedo llegar directamente al fondo, no hay nadie allí. Oh. Vean esto, hay un túnel pasando por debajo del suelo. Es enorme, no sé si sea un agujero de este tipo, es muy grande, es como una cueva, es para algo colosal. Ponerme de espaldas no es la mejor posición para buscar cangrejos, pero pues vean aquí dentro. Es un agujero grande. De hecho, hay agua fresca saliendo de ahí. Eso es profundo. Esa es la parte trasera del agujero. Y está vacío. Bueno, esto no luce bien. Hemos hecho 6,5 kilómetros caminando por los manglares el día de hoy. Al menos según mi reloj. Y solo pudimos atrapar un cangrejo, lo cual es una locura. Entonces, lo que haré será salir de estos manglares y me moveré hacia un lugar distinto, algo completamente diferente a un sistema de manglares como este. Perritos, bienvenidos al campamento base. Aquí es donde establecí mi campamento por no tengo idea de cuánto tiempo. Dios sabrá cuánto me quedaré, pero aquí es donde estaremos. Tenemos nuestra camioneta y de hecho acabo de poner el cangrejo en el auto, dentro del refri, así que tendremos cangrejo fresco más tarde. Tenemos una pequeña fogata ahí y un montón de leña por allá atrás, justo tras esta colina. Es a donde iremos después. De hecho, vamos a ir allá ahora mismo. Literalmente estuve en el campamento por un segundo y me voy. Lo que quiero hacer es encontrar un cangrejo gigante. Tenemos uno, pero no es un monstruo, así que el siguiente lugar donde quiero ir está al final de esta colina. Esto es lo que vamos a atacar. Vamos a recorrer todos esos manglares en busca de un cangrejo gigante. ¡Vamos! Sí, perritos. Cambiar de entorno era todo lo necesario para hacer que cambiara el lugar. Tenemos un cangrejo. Está dentro de un agujero aquí abajo. No sé qué tan grande es porque el agua está muy sucia, pero tenemos un cangrejo. Escuchen, ¿están listos? El agua está un poco turbia ahora porque está revolviéndola, pero... ¿Dónde estás, amigo? Hay un cangrejo aquí. Puedo escucharlo. Ahí viene, ¿ya viene? No ha regresado. ¡Oh! Y está jalando. Este podría ser uno bueno. Está tirando este gancho, chico. Le está dando un buen tirón. Pondré el gancho de cangrejos en su espalda. Está sentado en el techo de su agujero. Ahí viene, ahí viene. ¡No! ¡Vamos, enorme cerdo! Pueden escuchar el gancho de cangrejo tocando su caparazón. Es 1000% un cangrejo. Ahí viene. ¿Sí viene? ¿Vamos a poder ver el cangrejo? ¿Le pondremos una pinza? ¡Oh! Buena pinza, es una buena pinza. Solo mírenla. Quédate ahí, perrito, quédate ahí. ¡Ah! Este es uno bueno. No se está dejando. Ahí viene. Es un buen cangrejo, hermano. Es un monstruo. ¡Oh, es gigante! Es uno grande. Miren el cangrejo. Trataré de llevarlo hacia el agua limpia para que puedan echarle un vistazo. ¡Oh, lo perdí! Tengo que soltar la cámara. Lo voy a perder. ¿A dónde te fuiste? Se metió en un agujero.
¡Qué idiota! Es el problema cuando intentas filmarte mientras atrapas algo. Estoy usando la cámara con una mano y con la otra el gancho. Nuestro amigo se fue a algún agujero en este fangoso lugar de aquí. No soy muy rápido, pero vamos a sacarlo. Sé que lo voy a hallar. El agujero donde está no es muy grande y no tiene ramificaciones dentro, pero amigo, es un buen cangrejo. No sé si vieron sus pinzas en ese momento que salió. Es un gran cangrejo verde. Está en un agujero fangoso. Creo que volvió a su agujero esta vez, así que solucionémoslo, traigámoslo. Está bien. Está bien, ya sacamos al niño de su cueva. En realidad no estaba en un agujero. Estaba sentado en la esquina del charco. Solo se escondió para que no lo encontrara. Echen un vistazo a las pinzas de este amigo. Son hermosas. Tenemos uno bueno. Miren el tamaño de esta cosa. Es un cangrejo enorme. Enorme cangrejo de barro. Esta pinza es una pinza gigante. No puedo creer que lo halláramos. Para eso fue que vinimos, para atrapar un cangrejo gigante como este. Además, está en muy buen estado. Vean esto. Esta es la razón por la que vinimos. Un cangrejo colosal. ¡Perritos! Ya venimos caminando unos kilómetros. Y si ven al fondo verán que el sol se va. El sol se ha ido casi ya. Pasamos todo el día caminando tratando de hallar cangrejos y tenemos 2 cangrejos hermosos aquí en la mochila ahora mismo con nosotros. He pasado las últimas 3 horas caminando por estos manglares revisando todos los agujeros y solo sacamos estos perritos, pero uno es muy grande. Tenemos un buen alimento para hoy. Estoy muy feliz y estoy muy hambriento. Echemos una mirada a estos hermosos cangrejos. Aquí hay uno. Lo que tuve que hacer es atar a los cangrejos porque se destruirían mutuamente si se ven uno al otro enfrente, y en mi mochila lo hubiesen hecho. Este es un cangrejo y tenemos otro aquí. Este fue el primero que atrapamos, solo tiene una pinza, pero sigue siendo un cangrejo estupendo. Y este amiguito de aquí es el perro más grande. Tenemos 2. Vean esto, están atados ahora mismo. Esto va a ser un festín increíble, perritos. Especialmente para este porque tiene unas pinzas maravillosas. Aquí ven que son cangrejos de barro verde. De hecho, estos amigos tienen una espina en su nudillo, mientras que los cangrejos de barro no la tienen. También arriba de la pinza, justo aquí, tienen estas 2 pequeñas espinas. Debe medir unos 150 milímetros desde esta parte. Y este está muy por encima de eso. Y este otro también pasó la medida, así que tenemos 2 grandes perros. Hermanos, son 2 grandes y hermosos cangrejos ahora mismo. Aquí estamos. Buenos y geniales días, perritos. Es hora del café para hoy. Por supuesto, el café FDJS tostado oscuro filtrado por goteo. Voy a destruir este café. Tenemos una cacerola y tengo este fuego ardiendo desde hace un par de horas esta mañana. Estoy despierto desde ayer. Lo que intento hacer ahora es una cama de brasas porque prepararemos uno de estos cangrejos, los mejores del mundo y de todos los tiempos. Como les digo, lo que estoy haciendo ahora es a punto de cocinar algo que será fuera de serie para nosotros, chicos. Increíble mañana, perritos. Es hermoso. Nada como despertar por aquí, con humo en los ojos.
poniendo una olla en el fuego. Pon la comida que vamos a preparar por ahí. Saquen baberos y saquen servilletas porque se van a babear encima con lo que quiero hacer el día de hoy. Lo prometo. Muy bien, aquí lo tienen. Uno de los mejores cafés en el paraíso. Café FDJS por goteo. Está en el sitio web fielddayshop.com. Si quieren, vayan y véanlo. No vamos a jugar esta mañana porque empezaré a cocinar ya mismo. Anoche no cené y me estaba muriendo del hambre cuando regresamos, pero ayer estaba completamente oscuro cuando volvimos. Así que empecemos a cocinar. A la cocina. Busquen sus baberos y servilletas. Se van a babear encima, créanme. Lo que vamos a hacer ahora va a volarles la mente. Muy bien, aquí vamos. Comencemos esta misión de cocina. Acabamos de tener una idea. Siempre tengo ideas estúpidas y esta es una de ellas. Volveremos a los manglares. Primero necesito agua salada porque quiero hervir estos cangrejos en una olla con agua. Pero si observan notarán que llevo un gancho conmigo. Ayer encontré un agujero que tenía un cangrejo enorme adentro, pero estaba muy al fondo de la cueva, así que iré rápidamente hasta allí antes que suba la marea y veremos si podemos atraparlo. Mientras estemos ahí tomaremos el agua. Pero sí, ayer encontré un cangrejo gigantesco ahí. No, esto no es bueno. La marea está empezando a subir. Pueden ver toda esa agua ahí. La marea llega muy rápido a esta zona, chicos. Está en la parte trasera. ¿Ven lo profundo que es? Sigue estando en la parte trasera. Es un agujero profundo. Ayer había un cangrejo allí. Bien, valió la pena intentar. Ayer había un cangrejo y probablemente todavía esté allí, justo en la parte de atrás. Como sea, volvamos a la cocina porque me muero de hambre. Está caliente. Bien, tenemos agua hirviendo. Esta agua está realmente caliente. Muy bien, miren esto. Es la primera etapa del desayuno. Tenemos un par de deliciosos cangrejos. Vean el tamaño de estas cosas. Es una enorme pinza de cangrejo y está a punto de cocinarse. Lo que deben hacer con cangrejos así es lo siguiente. Un cangrejo de este tamaño puede cocinarse por 18 minutos, así que vamos a dejar caer estos cangrejos en la olla y pondremos un temporizador por 18 o 15 minutos si su cangrejo es un poco más pequeño, pero si tienen un cangrejo gigante, lo dejan por 20. Uno de estos es grande y el otro es mediano. Los dos van a ir ahí adentro. Muy bien, sigamos. Etapa 2 para el desayuno. Lo que haremos aquí es un par de dampers. Lo que necesitamos, harina leudante. Y lo segundo que acabo de sacar es hierbas italianas. Sal, pimienta y agua con gas. Lo que hace el agua gasificada es darle aire al damper, haciéndolo un poco más esponjoso y más hermoso. Tenemos un cuchillo y por último, un horno. Será un simple pero delicioso damper, se los juro. Veré los cangrejos y comencemos manos a la obra con esto. Harina lista, hierbas italianas entrando por ahí, sin miedo. Sal, pimienta, agua con gas, y lo mezclamos. ¡Santos cielos! La cocina está muy llena ahora mismo. Ya se acabaron los 18. Acabo de empezar el damper y mi temporizador ya sonó, pero tenemos eso aquí delicioso. ¡Oh, está caliente! Muy bien, se completó el tiempo de cocción. Echemos un vistazo. 2 cangrejos hervidos a la perfección. No quitaré eso de aquí. Y vamos a botar el agua caliente.
Listo, muy bien. Chicos, lo que hice fue que cuando bajé llené esta olla de agua salada. Aquí tenemos un balde que está medio lleno de agua, pero esto es agua salada. Lo que deben hacer es tomar su cangrejo, justo así, y dejarlo caer dentro de este cubo de agua fría. Así se deja de cocinar, pero déjenlo reposar un poco, déjenlo un rato dentro de esa agua fría. Eso es. Miren a este tipo, está cocinando a la perfección. Vamos a dejarlos en un cubo de agua fría. Los dejamos allí por el resto del día hasta que preparemos el pan. Bien, tenemos el horno del campamento con un damper dentro ahora. Y lo que haremos es ponerlo en las brasas y le haremos una pequeña cama de brasas. Y para eso tomaremos un poco y las pondremos arriba del horno. Y la idea cuando están cocinando un damper es hacerlo lento y baja temperatura. No querrán poner demasiado porque se les va a quemar todo. Al inicio esto sí que será suficiente, así estará bien. Tenemos brasas debajo y un par arriba. Dejaremos que repose y hornearemos y lo revisamos cada 20. Eso va a ser delicioso. No sé si pueden escucharlo, pero el viento está soplando muy fuerte ahora mismo y lo que estoy tratando de hacer es una salsa para untar, que es casi imposible. El viento se recoge todo el polvo y lo trae a nosotros. Estamos refugiándonos con la camioneta. No hay tanto viento, pero aún estoy cubierto de arena. Vamos a hacer una salsa para mojar y es la etapa final del desayuno. Esto es lo que le dará un toque especial a la salsa. Esto lo hará 10 de 10, chicos. Estos son los ingredientes de la salsa. Tenemos que mover el trasero porque todo se está cubriendo de arena. Solo hay arena por todas partes aquí. Tenemos coco, limón, tomates cherry, cebolla, jengibre fresco, ajo y un montón de chile. Todo eso va a entrar allí y será hervido. Tenemos que movernos rápido. Hay mucho viento aquí ahora, chicos. Solo vamos a agregar todos los ingredientes ahí. Bueno, desafortunadamente me obligaron a estar dentro del auto. No sé dónde viene ese viento, pero está arrastrando todo. Está soplando mucho, chicos. Está soplando con toda la fuerza. Tenemos la salsa cocinándose en la parte trasera y es más genial de tener un auto así cuando hay un clima espantoso como este. Solo entran aquí, se pueden levantar y puedo hacer lo que quiera. Con cualquier otro auto no podría vivir estas cosas. Bien, tenemos un poco de... ¡Oh, rayos! Un poco de salsa cocinándose aquí. Voy a dejar que eso se haga solo. Hay que dejar que burbujee. Le daré 20 minutos, lo dejaré que hierva a fuego lento y vamos a comer. Y lo haremos muy bien. Le pongo un poco de sal y pimienta y un poco de curry en polvo. ¡Arde, bebé, arde! ¡La hora! ¡Ha llegado finalmente! ¡Perritos, podemos comer! Miren... Lo que tenemos aquí es un gran banquete. Solamente miren esto, chicos. Uno de los mejores festines del planeta. 2 cangrejos de barro. Vean sus pinzas aquí. Tenemos este para aquí. Y tenemos otra gran pinza de cangrejo aquí. Seguro está llena de carne. Tenemos un poco de damper. Hermosamente cocinado. ¿Qué acompañará eso? Y luego aquí está la salsa que preparamos. Justo allí. Eso es otro nivel. Vean, los sabores que tiene son una locura. Muy bien, comencemos. Esto va a ser increíble, estoy hambriento. Lo primero que haremos será tomar el machete del último episodio. Si vieron ese último episodio sabrán que este es el machete que hice. Es un arma absolutamente hermosa. Ahora lo siguiente. Adiós a este horno. Ya no se necesita. Cortemos nuestro pan damper, es un pan perfecto. ¡Oh, lo hicimos! Ahí lo tienen, un pancito damper salado y cocinado a la perfección. Pinza de cangrejo. Oh, eso se ve realmente bien, está cocinado a la perfección. Vean esto. Tenemos una increíble pinza mortal de cangrejo, vamos a conseguir otra más.
Miren estas pinzas, hombre. Ay, se hace el difícil. Ahí está. Tenemos una rica presa y aquí hay una pinza. Y aquí hay otra. Aquí vamos. Hora de deleitarse. Tenemos 3 pinzas ridículamente grandes. Estas cosas van directo a la salsa para untar. Miren esto. Bro. No. Bro. Chicos. Es la mejor comida del planeta. Nada le gana a esto. Tenemos un poco de pan aquí, que irá directo a la salsa. ¡Wow! Desayuno de campeones. Bueno, ese damper está en su punto. Miren esto. Miren esto. ¿Existe una mejor comida que esta? No lo creo. Si alguien tiene la oportunidad de comer cangrejo, háganlo. Y hagan esta receta. Aunque el viento sople, esto es maravilloso. Bro. Chicos, esto es lo que llamo un desayuno. El damper en su punto, los cangrejos cocinados a la perfección y esta es una salsa con una bomba de sabor que no puedo ni imaginar, lo juro. Así que aquí estoy yo el resto de la mañana, me siento y me relajo. Me tomaré otro café y destruiré toda la comida. Déjenme decirles que sé que voy a disfrutar mucho todo esto. Muy bien, eso fue todo por el episodio, espero lo hayan disfrutado, me divertí muchísimo. Si aún no estás suscrito, dale al botón de suscribir porque se vienen nuevos videos como este. Si quieren obtener merch, tenemos una colección reciente, tenemos café nuevo y tenemos cañas noodle, hay un montón de cosas por ahí. Estén atentos. Muchas gracias por mirar, chicos, los amo, los veo en el próximo episodio. Mucho amor. ¡Su! No tienen ni idea de qué tan bueno es esto. Es como boobies en mi boca. Quítate de encima. Inservible. Oye, largo del camino. Es mi toma, pequeño tonto. Esto es un cangrejo de barro verde. Y, cierra el pico. Deja de hablar. ¡Es un cangrejo! ¡Tenemos un cangrejo en la mesa, chicos! ¡Sí, perritos! ¡No vamos a pasar hambre! Estúpida cosa. ¡Ah! ¡Déjame! ¡Rama fastidiosa! Quiero obtener ese pez enorme. Cierra la boca, habla español o no hables en absoluto, por favor. Bien, bien, bien. Hay un pequeñito ahí adentro. Voy a pescar hallaré un cangrejo. ¿Dónde diablos estoy? Ni siquiera sé salir de aquí. ¡Sí! ¡Sí, lo hago, viejo! Sí, pongo la cámara y me alejo y vuelvo a recogerla. Es algo normal. Duplico los kilómetros por esa razón, pero yo lo hago por ustedes, ¿saben? Así pueden ver el lugar por completo. En este momento estamos en medio de la nada, chicos. Ay, aún nos queda camino. 1, 2, 3, hagámoslo. Esta cosa. Eso está muy caliente. Ay, Dios. Esta lente no sirve para nada, chicos. Soda y... Ay, empecemos de nuevo, por favor. En el refugio del auto aquí y luego... cociné un poco, cociné esta salsa y... Ay, por favor, empieza a hablar español bien. Cebolla recién picada. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo diablos se llama? Olvidé su nombre. ¡Ah! Los ingredientes para los deliciosos...
Oh, Dios mío, habla español ahora mismo. ¿Quién demonios invitó al viento a la fiesta? ¡Vete! Estoy intentando cocinar mi comida y no dejas de soplar, no me dejas hacerlo. Aquí vamos, es hora de... ¡Ay, por Dios!